Bai sare gam jotono no te ani sala okra sakra ani sar medam te ani saksala rong no hambai te chiba ya pharo hambai sare gam jotono no te ani sala okra sakra ani sar medam te ani saksala rong no hambai te chiba ya pharo ani koglop song mani ar kaisa sana hinai কিন্তু ino phai ke sa jora kom wan sogoi chikon cha koglop no sasi nai koglop ni bumung ongkha khumpuibar o khumpuibar baroi no motom di waisa hao kalai khai wati burung pirero dinung nini bakhai kothomani ni sajak thung te waisa hasuk siniya hayungo kokthai kholjak tung te waisa nini chasmai ni ari bai halok ni lama khajak tung ajok thai nini chung pohoro kothoma piroi te waisa torodi toimani tui jibok kuslaimung ongano bebag baroi motong phuru kothoma bai khapang chasmai ongalak baburai hambai jotono no jotono sari sal kasang jarago hambaya phalo suikrang dogno ano sebromani bagoi khabai hambaya phalo ani koglopni bumung ongkha moito ang tabo koglopne saslangni nobar bai khapango bujakhai baka hoi hoi ongkhono o buisuk jorano horo toksa nokori pungkhaibo ma maicham watatoi karakok samani moito ongsagoi phaisago o horkuthukno paramurani borok rok hukba haba thangnai rok jingya bobar bar sakai nogo kifilei phaimani sal thananak jorago moito mankhono o sari sal kasangno furung aidrop maichuchugoi musuk batono thangpugo toisago atu khangarai rommani chenchema khorang khanakai baka utrai phaisago o jora rokno charai khasiya tongmani togling jora phung ongmakai waisa biri nai khamung o sal rokmo hambai chini program ketal rok dalam sogo ngai tabok koktang sai ni skang ani sini mungkisar nani musogang bo ane bumung kai johon tripura ang tong mane thai kai pati sore korbok sub division ang tabo ira netari subhas mohabidyalaya second semester major subject history nagai pore tongo ngai ang tini dada puirok no borong tini last din pung maka sini college gai brong no loboinai ang koglok kaisa suika tabok sai khana nai ane koglok ne mungkai duda aboini maya jora ki sagarjong sinilai mane yakare klang naikha tinini simi nuklak aro duda aboini asek naithotok mukhangno khnaklak aro duda aboini asek khnatok khorangno tongmongam phurungui kokmongam sagai boinoriya biti buti gamnargui suikal angkha bukhane kholong thayo thyasak omorni bagai sana kokore khugoane maya khaigi jengno asek hamjak baru mane gothang jeng tongkhai aro waisa nuklaino
जराजों मानखाय आरो वाइसा नुग्लायनो माया गोनां सादा दारबबाय यांमाय सिंगो मांलायाखैबो उयांमाय सिंगो मांलायथो तमा कगनो सागैयां खाकजां मारुनाय हामबाय रगै गलपाया आनि ददा आबैनो इरनो पायखा आनि कगकां आसुगना हामबाय যতন হামবাই সারিক কাহাম আনি কগলমনি মংখা হাসুকনি মুনৈতিনি ঋতুকো রেকে ওই ককই বাকইখে কচগই থাঙ্গো তৈসা তেই সাল হাবই সানজানি বুখাগো সানজা অংखेनो হাসুগো মুনাক বেলাই কসম মুনাক সমসম सिपसाओ सेरेक सेरेक बयार सागो नांफायो मुनाकनि गोसां बयार तालहाय मोखां किटिं रेरे वारिकसा मुनैलांगो हाबा खिलनानि फायानो हिनय सावै याप्रि दवो याक्राय हेलें मुनैतिनि हासुक मुनाक सावै थांगो मुनैतिनि लगिओ हामबाय Salaya